Mbewu. Mbewu ndi kanjere kakang'ono kamene nthawi zambiri m'maso kamaderereka. Ukhoza kukakayikira kuti aka kangagwire ntchito, komano kakadzalidwa mu nthaka, kamamera ndikudzakula ndikudzabereka zipatso. Zipatso zimenezi zimatha kukhala zokoma kapena zowawa. Kukoma kapena kuwawa kwa zipatsozi kumadalira nthaka imene mbewuyo inadzalidwamo. Ngati nthakayo inali yabwino, zipatsozo zimakhala zokoma. Koma ngati nthakayo inali yoyipa, yoguga, yopanda chonde, zipatsozo zimakhala zowawa. Chimodzimodzinso ndi tchimo. Tchimo kakhoza kukhala kanthu kakang'ono kamene munthu akhoza kuchita, kamene sumakaganizira kuopsa kwake, komano ukakachita, zotsatira zake zimakhala zoopsa kwambiri zotengera moyo wa munthu ku imfa. Tchimo kakhoza kukhala kanthu kamene utha kukachita mongoyerekeza, komano zotsatira zake ndithu zimakhala zoopsetsetsa ndipo ndi kwabwino kusalichita. Chimodzimodzinso khalidwe labwino. Khalidwe labwino katha kukhalanso kanthu kakang'ono koma kabwino kamene ukakachita kamatha kubereka zipatso zokoma kwambiri ndipo zotsatira zake umadzazizindikira patsogolo kuti ndi zabwino. Chotero ukanakhala kuti sunakachite kakanatha kubweretsera ngozi. Pa chifukwa chimenechi ndikofunikira kwambiri kuti tinthu ting'onoting'ono tizitiganizira zotsatira zake. Katha kukhala kanthu kakang'ono kamene wachita, koma uganizire zotsatirazo kuti zikhala zabwino zoyipa. Ngati chinthucho chili choyipa, n'kwabwino kusachita, kusiyana n'kuchita n'kudzazindikira kuti chinali choyipa. Zinthu zabwinonso ndi kwabwino kuzichitiratu. Ngati sunazichite, udzazindikira kuti waluza. Zikomo kwambiri pomvetsera.